mis toimub. Rahvas on radateele tahavad sportide jaoga. Eesti firmaspordi talimängud algavad teist aastat siin Tartus Lõunakeskuses kiiruisutamise võistlusega. Nagu näha, tehakse jääd võistluse jaoks juba valmis. Pingeline heitlus kuni finissioonen. No minu läks natuke halvasti kukkusin, aga hullu pole midagi. Tuleb pea püsti edasi. Kuule isa, pane üks kalta. Vaat nii. Lidi läbi valla, pakkane on valla. Lidi läbi valla, pakkane on valla. Lidi läbi valla, pakkane on valla. Selge ees tuli sõita, et mille seda? Konkurents on ikka tihe, et selles mõttes ei ole midagi öelda, aga väike kihlvedu sai sõlmitud ja võibolla sellest oli see tingitud. Point oli nagu selles, et esimene sirg otse sõites ja ülejäänud siis tagurpidi sõites. Et noh, põhimõttes sai seda tehtud ja ma arvan, et ma olen väga rahul. No arvestades seda, kuidas siin osad mehed sõitsid, ma arvan, et mul läks natuke paremini isegi. Kuidas need osad mehed siis sõitsid? No nagu plikad. No me oleme tegelikult oma firmaga 5 aastat käinud ja vaata, kui asi on hästi tehtud ja mõnus see komasugune rahvas on kohas, siis on väga hea tulla. Et see sport on seal boonus kõik selle nagu muu juures, et saab liigutada ja nagu argipäeva sest töörutiinist välja. Et no see on kõige põhilisem, jah. Tuled lihtsalt ja tunned ennast testides. Et kuidas see oligi, et surutis on juba nii hull, et tuleb sporti hakkada tegema. Lahe. Äge on ju oma vahva tööseltskonnaga koos tulla peale uisutama ja mäestala laskma ja... Ma arvan, see on igati pidi positiivne. No kuna see on firma sport, siis on rohkem ikka meelelahutus. Osad on tulnud siia nautima, sõpru otsima, suhtlema. Ja mina olen üsa tagasõidlik selle möllu poole pealt. Ma olen tal õhtul magamusna varad. Et on me nagu jaksata jälle. See on täpselt nagu keegi oma eesmärgid on pannud. Aga kõige tähtsam eesmärg osavad muidugi. Siin ei ole üldse mingi tulemuse peale sõitmine. Mul lihtsalt on juhtunud niimoodi. Et tuleb hästi välja just siin. Igal pool mõjal ei tule. Tehvandil on algamas firmaspordi suusavõistlus sprintis. Vaatame, mida mehed siis siia suusa alla panevad. Mis teile siia määrideks täna alla läheb? Täna on siuke kavalt seesa vedelik. Teeb väga libedaks suusa. Peab tegema. Mehed on nõrgad, siis suusad peavad hea tulema. Näpuga laine, et seisab, mis arjab ära. Kuiv. Sisuliselt see suust töödab ise. See suust töödab ise. Siin mees saab ainult piduriks olla. Suusk on iseenesest võidu suusk, et ma arvan, et kui nüüd ei tule, siis on mehes kinnine. Siis on kindlalt mehes kinnine. Iga suusataja hoiab endast talve,
oled sõdur aina, püsima pead valvel. Tere luuletaja, saale raamat trükki, spordimehed hommikul teevad 10 kükki. Õudne, üks juhke nägib vägi peab olema. Oh, mul on nii libe. Tule vees. Sportid hea tekid. Sport veab küll, aga... Oh! Suusasprindi pikkus on 1 kilomeeter, mis on jõukohane kõigile, kuid tegeline paremus pannakse maksma siin samas mäel. Rada muidu oli lühike, aga tõus oli pikk. Tegelikult oli kõik nagu väga hea, et rada oli siukene mõnus ja paraja tugevusega ja suus tõesti hästi nagu libises. Et ega väga lihtne selles mõttes konkurentsi mõttes ei olnud, et see on selline pikkus, kus sa nagu tõesti paned nagu täiega, et lõpus on nagu jalgiga piisavalt ja tega kusagi enam rohkem juurde ja pole vigistada. Võtta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja jõua pelada, ava silmad mõtleb peaga küll sa. Oli hea, okei, ainult, et ise vilets oled, siis ei ole tulemust. Ja. Ei, mul oli klassika suus, sellepärast ma jäingi nagu natuke taha poole, et mõtlesin, et paneks pidamist peale, aga siis ikka ei pand ja siis kokkuvõttes tuligi mõte, et ma vist jäingi taha poole. Juba psühholoogiliselt ma olingi valmistunud. Alati sul kõik ei lähe, kõik ei ju ei saagi ette näha. Ära heidut, ära sellest lase, rokki täiega. See selline üritus, kus absoluutselt iga inimene võib tulla välja ja teha seda, mis talle nagu meeldib, et üks kõik, mis tasemel. Täna meie tiimist ka üks tüdruk, kes väidetavalt keskkoolis suusatas viimati ja oli B-finaalis ja jumal, mis on nagu veel kordamine, kus ei ole midagi enam, et on aja, et see on fun. Iga üks naudib seda omalt tasemelt. Võtta aega veidi ringi vaadata, veel ei ole hilja elada. Tegelikult on see koosolemise rõõm, et ja see eelnevalt pead nagu tugevasti tööd tegema, selle tiimi kokku panema, et motiveerima ja need, kes on käinud, teavad täpselt, mis neid ees ootab, et see ei ole nagu puhas ainult niisugune higivalamine, et siin on nagu kõike võistlust ja sugust pärast sugust afterpartit ja muidu koosolemist. Spordi talimängudel on juba traditsiooniks saanud, et esimesel õhtul kogunevad kõik võistlejad kokku, et pidada maha üks tõsine mälumäng ja seejärel lõbud seda natukene karaoket lauldes. Öö on toonud siia käärikule paksu lume, kuid kalamehis ei häiri, sest kala saab sama edukalt ju ikka püüda. Mis ikka, mõnus seltskond, väikene kehasoojendi ja kalale. Kus oled nüüd?